Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi ini insya-Allah kita akan belajar tafsir juz yang kelima, muka surat 33, di bawah tajuk kewajiban terhadap Allah dan sesama manusia. Kewajiban terhadap Allah dan sesama manusia. Walaupun pembahasan kita pada pagi ini hanya satu ayat, yaitu ayat 36 saja. Satu ayat. Ayat 36 dari surat An-Nisa. Tapi walaupun satu ayat, bila kita memahami tafsirannya, insya-Allah kita akan jadi orang baik. Kita akan menjadi orang yang selamat dunia dan selamat di akhirat. Yang mustahak, setelah kita memahami tafsiran ayat ini, kita lakukan tadabbur hayati dengan maksud laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Kita pasti akan mendapat redha Allah dan selanjutnya layak mendapat balasan, ganjaran, pahala dan syurga daripada Allah. Dari satu ayat ini. Yaitu jika kita senantiasa jaga hubungan baik kita dengan Allah dan hubungan baik kita dengan sesama manusia. Ini tajuk kita. Satu ayat saja. Kita bacakan untuk mendapat keberkatan sebelum kita terjemah harfiah dan terjemah maknawiyahnya. Dan Ustaz anjurkan sangat satu ayat ini hendaklah kita hafal. Jadikan dia sebagai ayat lazim ketika melakukan salat. Apakah salat wajib atau salat sunat. Sebab bila diulang-ulang, dia akan melekat pada minda dan selanjutnya sangat menolong untuk mendapat khusyuk dalam salat. Mengapa dapat khusyuk? Sebab ayat yang kita baca kita fahami
Yang susah dapat khusyuk ini ayat yang dibaca tapi tak faham. Macam burung kakak tua. Macam burung tiung. Cuba perhatikan ayat yang satu ini dia menyuruh kita supaya bagus hubungan dengan Allah dan bagus hubungan dengan sama manusia. Siapa manusia-manusia itu? Nanti kita akan jelaskan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Wa bil walidaini ihsana. وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Pendek saja. InsyaAllah bila sehari ini kita ulang-ulang beberapa kali, InsyaAllah mudah hafal. Tapi diulang-ulang. Sebagaimana pepatah orang tua-tua, lancar kaji karena diulang. Lancar kaji karena diulang. Dengar terjemahan harfiah. Direct translation. Sembahlah Allah. Jangan kamu mempersekutukannya. Jangan buat syirik. Dengan satu pun juga. Dan berbuat baiklah terhadap kedua ibu bapakmu. Karib kerabat. Anak-anak yatim. Orang-orang miskin. Tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh. Teman sejawat. Yakni teman dekat. Ibnu Sabil. Dan hamba sahayamu. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membangga-banggakan diri. Hadirin dan hadirat, sebagai mukaddimah, kalau pelajaran yang dulu Allah Subhanahu wa taala memberi panduan, memberi bimbingan terhadap pasangan. Kalau ayat-ayat terdahulu Allah memberi bimbingan terhadap pasangan suami istri agar bergaul dengan baik. Seterusnya pada ayat ini, kalau dulu khas dalam kehidupan rumah tangga, pada ayat berikutnya yang kita bacakan tadi, Allah memberi bimbingan kepada seluruh manusia. Seluruh manusia. Yaitu beberapa cabang amal kebajikan. Seluruh manusia disuruh oleh Allah agar berbuat perkara ini.
beberapa amal kebajikan dan agar mereka berakhlak mulia dengan sesama mereka. Ini memberi isyarat tidak akan sempurna hidup seseorang kalau kehidupannya pincang. Banyak beribadat kepada Allah, beribadat pada Allah. Pada ibu bapa tidak berbaik-baik. Kepada pasangan isteri, anak-anak, bapa mertua tidak baik. Jiran tetangga tak baik. Tak akan sempurna. Ingat selalu kisah seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, makcik itu jarang tidur malamnya karena qiyamul lail. Jarang makan siangnya karena puasa sunat hampir setiap hari. Tapi mulutnya jahat. Tidak berbaik-baik dengan tetangganya. Macam mana nasib makcik itu?" Nabi jawab singkat saja, "Hiya finnar." Tempat makcik itu neraka. Siapa kata ibadat malam tidak baik? Siapa kata puasa sunat itu tidak baik? Rupanya hubungan baik dengan Allah saja, tapi tidak baik dengan sesama manusia, termasuk jiran tetangga, neraka tempatnya. Jangankan tidak berbaik dengan sesama manusia. Hadis lain, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Kucing. Okey, cukuplah itu sebagai gambaran. Nah, Ustaz kuatkan dengan ayat 112. 112 dari surat Ali Imran. Ustaz baca awalnya saja. Duribat alaihimuz dhillatu aynama suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas. Ali Imran ayat yang ke 112. Ustaz pastikan. Yes, betul. Apa maksudnya Pak Ustaz? Mereka diliputi kehinaan di mana saja mereka berada, kecuali mereka yang berpegang teguh pada tali Allah dan mereka yang berpegang teguh dengan tali manusia. Mereka yang berpegang teguh dengan tali Allah maknanya ibadatnya bagus. Hubungan baiknya dengan Allah bagus. Salat, puasa, zikir, baca Quran. Dan pada masa yang sama mereka juga baik dengan ibu bapa, jiran tetangga, ibu bapa mertua. Uncle, auntie, cousin.
dan kawan-kawan. Ustaz ulang sekali lagi ayat 112. Kalau boleh ayat itu pun dihafal. Pertama ayat 36, Ustaz ingin bagi homework, kerja rumah. Hafal dua ayat ini. Sebab dia berkait rapat. Pertama An-Nisa ayat 36 dan ayat 112 dari surat Ali Imran. Cuma kalau baca dalam salat, tentu saja Ali Imran dulu, 112, baru An-Nisa. Sebab itu urutannya. Ali Imran dulu, baru kemudian An-Nisa. Jangan terbalik. Bila terbalik, hukumnya makruh. Hendaklah baca lebih dahulu surah yang lebih dahulu, iaitu Ali Imran. Sedangkan surat An-Nisa ini kemudian sesudah Ali Imran. Ustaz ulang sekali lagi. Duribat alaihimuz zillatu aynama suqifu. Ditimpakan kehinaan ke atas mereka tak kira di mana mereka berada. Hatta mereka berada di tanah suci Mekah. Hatta mereka berada di tanah suci Madinah. Apalagi mereka yang berada di Jakarta, di Kerawang, di Lampung, di Kuala Lumpur, di Selangor. Ditimpakan kehinaan ke atas mereka, tak kira di mana mereka berada, illa kecuali mereka yang baik hubungannya dengan Allah, yaitu ibadat. Dan yang kedua, baik hubungan mereka dengan sesama manusia. Muamalat, berakhlak mulia. Okey. Bila kita dah faham itu kesimpulannya, maka berikut ini lebih kurang selama 40 minit yang akan datang. 40 minit Ustaz usahakan insya-Allah. Sebab pertanyaan hari ini, Masya Allah, lebih daripada 10 pertanyaan yang Ustaz kena jawab. Bagus. Ustaz suka melayan pertanyaan jemaah. Bukan takabur, bukan sombong, tapi nak tolong. Apalagi Nabi bersabda, siapa yang menyembunyikan ilmunya padahal dia tahu, nanti di akhirat mulutnya akan dikekang dengan api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Rupanya hadirin dan hadirat, ayat yang kita bacakan tadi, di dalam ayat ini ada 13 jenis. Dalam ayat yang kita bacakan tadi hanya satu, itu 36 An-Nisa. Ada 13 jenis suruhan dan larangan Allah. Yang pertama sekali, kita sebut dulu 13 itu apa dia. Allah suruh beribadat hanya kepadanya. Itu suruhan. Sembahlah kamu kepada Allah. Beribadatlah kamu kepada Allah. Yang kedua, jangan buat syirik. Jangan kamu mempersekutukan Allah. Yang ketiga, terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik, berbuat ihsan. Yang keempat,
Kamu juga mesti berbuat baik, berbuat ihsan kepada kaum kerabat. Uncle, auntie, cousin, adik-beradik. Yang kelima, ihsan kepada anak yatim. Yang keenam, ihsan kepada orang miskin. Yang ketujuh, ihsan kepada tetangga yang terdekat. Yang kelapan, ihsan kepada tetangga yang jauh. 9, ihsan kepada teman sejawat. 10, ihsan kepada ibnu sabil. 11, ihsan kepada hamba sahaya, hamba abdi. Yang ke-12, jangan bersikap sombong. Terakhir yang ke-13, jangan suka membangga-banggakan diri. Allahu Akbar. Banyak pengajaran dari ayat yang satu ini. Itu yang Ustaz sebut awal-awal tadi. Kalau satu ayat ini saja kita tadabbur, setelah kita fahami tafsirannya, lalu kita laksanakan dalam hidup, subhanallah, masya Allah, jadi orang baik macam mana kita? Ini yang Allah kata, jadikan Quran sebagai pedoman hidup. Cuma tidak jadikan dia pedoman, mustahil bila kita tak faham tafsirannya. Nah, sekarang tafsirannya. Setelah tadi kita tahu pada ayat-ayat terdahulu Allah Subhanahu wa taala suruh kita supaya bergaul baik dengan ahli keluarga dalam rumah. Sekarang ini perintah Allah lebih umum pada seluruh manusia. Apalagi mereka mengaku dirinya muslim, muslimat. Tidak ada keislamanmu tidak berarti keislaman kamu kecuali kamu tertakluk dengan larangan dan suruhan Allah yang 13 ini. Pertama sekali, sembahlah Allah yang Maha Esa. Tauhid. Mantapkan akidah. Ustaz kira yang bahagian ini ni tak perlu Ustaz perluaskan. Tiap hari Ustaz bercakap tentang mantapkan akidahmu, mantapkan tauhidmu. Itu sebabnya mengapa kitab Hakikat 2 Kalimah Syahadat wajib dibaca. Apalagi matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Catat di sampingnya. Surah Az-Zariyat ayat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak cipta jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Ibadat. Baik hubunganmu dengan Allah. Itu nomor satu. Yang kedua, jangan kamu berbuat syirik. Nah, kata ulama tafsir, setelah menyuruh beribadat hanya kepada Allah lalu diikuti jangan buat syirik. Dia menguatkan lagi betapa pentingnya tauhid itu.
Seperti umpamanya perkataan seseorang, berbuat baiklah nak kepada ibu bapa, jangan kamu durhaka. Adanya tambahan jangan kamu durhaka itu, dia tidak menguatkan makna ihsan pada ibu bapa. Jadi sama, sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan dia disekutukan. Ini yang dalam istilah ilmu tafsir, atfun khasun ala amin, iaitu menyambung perkara khusus setelah menyebut sebelumnya perkara yang umum. Yes. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, ingin masuk syurga. Tak mungkin kalau tidak meninggalkan syirik. Ustaz ringkaskan hadis di bawah ini, muttafaqun alaih, riwayat Bukhari dan Muslim. Suatu hari seorang sahabat yang bernama Muaz bin Jabal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya Muaz, atadri ma haqqullahi 'alal ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah?" Wahai Muaz, dengar baik-baik, Ustaz nak sebut singkat saja. Sebab ada 11 poin lagi nak kita bahas. Kata Nabi, Muaz, tahu tak kamu apakah hak Allah yang hamba wajib laksanakan? Dan apa pula hak hamba mereka telah setelah mereka laksanakan hak Allah itu? Muaz secara sopan menjawab, Allah dan Rasul sajalah yang tahu. Saya tak tahu jawab, ya Rasulullah. Lalu Rasulullah pun explain, hak Allah yang wajib kamu tunaikan. Sembahlah Allah, jangan dia disekutukan. Itu hak Allah. Adapun hak hamba pula, apabila dia hanya menyembah Allah tanpa syirik, dia layak masuk syurga. Ini memberi isyarat. Walaupun banyak beribadat pada Allah, tapi syirik masih buat lagi, jangan haraplah akan masuk syurga. Apalagi kita tahu, berdasarkan ayat 65 Az-Zumar, bila kamu lakukan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Macam mana nak masuk syurga kalau amal tidak ada value gara-gara buat syirik? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, kewajiban kita, suruhan Allah berbuat ihsan pada ibu bapa. Sebab hadirin dan hadirat, ibu bapa adalah penyebab kita zahir di atas muka bumi. Itu sebabnya dalam kaedah ilmu tafsir, apabila arahan atau sesuatu arahan mengiringi arahan penting, maka arahan yang mengiringinya juga adalah penting. Seperti dirikan salat dan keluarkan zakat. Semua kita tahu, mendirikan salat sangat penting. Lalu diikuti dengan zakat juga membawa makna zakat itu penting. Salat menjalin hubungan dengan Allah, zakat menjalin hubungan dengan sama manusia.
Itu sebabnya sungguh banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim. Anishkur li wali walidai. Hendaklah kamu bersyukur kepadaku, kata Allah. Berdasarkan surat Luqman, ayat yang ke-14. Dan hendaklah kamu bersyukur kepada kedua ibu bapamu. Kemana? Mengapa kepada Allah dahulu? Karena Allah pencipta hakiki. Baru kemudian syukurlah kepada ibu bapa, sebab ibu bapa penyebab kita zahir di atas muka bumi. Macam itulah lebih kurang. Kalau Allah suruh, sembahlah Allah yang Maha Esa, dan terhadap kedua ibu bapakmu hendaklah kamu berbuat ihsan. Ihsan pada ibu bapa bukan hanya dalam bentuk perbuatan, sampai-sampai ucapan pun mesti baik. Jangan sampai menyakitkan hati mereka. Rasulullah bersabda, "Reda Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Murka Allah kepadamu juga sangat tertakluk sampai di mana murka, marah ibu bapakmu terhadapmu." Yang keempat, setelah ibu bapa, kita hendaklah ihsan, berbuat baik pada kaum kerabat. Setelah Allah Subhanahu Wa Taala dahulukan ibu bapa, Allah Subhanahu Wa Taala juga menyuruh agar kita berbuat baik pada kaum kerabat. Terutamalah adik-beradik, uncle, auntie, cousin, sepupu, tu kaum kerabat. Jangan buat musuh. Hubungkan silaturrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, "Man sarrahu an yutala fi umri aw yusa'a lahu fi rizqi falyasil rahimah." Atau kama qala Nabi. Siapa yang ingin agar umurnya panjang dan murah rezeki, hendaklah dia menghubungkan silaturrahim. Rupanya panjang usia dan murah rezeki, kuncinya pada silaturrahim. Malah Allah Subhanahu Wa Taala melalui lisan Rasulnya menyebut, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tak akan masuk syurga orang yang suka memutuskan silaturrahim. Tak berbaik-baik dengan uncle, dengan auntie, dengan cousin, malah dengan adik-beradik, bertahun-tahun tidak bertegur sapa. Tolong hentikan. Hari ini juga konteks. Hari ini jangan tunggu hari raya, sebab kita tak tahu bila kita akan mati. Allahu Akbar. Ihsan pada kaum kerabat. Kaum kerabat disebut lebih dahulu daripada pada menyebut anak yatim, orang miskin lainnya. Itu kemudian. Kaum kerabat dahulu. Sehingga kata Nabi, bila kamu bersedekah kepada orang miskin, kamu dapat satu, iaitu pahala sedekah saja. Tapi bila kamu bantu kaum kerabat yang susah, kamu dapat dua ganjaran, iaitu pahala sedekah dan pahala silaturrahim. Allahu Akbar. Cantiknya bila kita faham tafsir. Sebabnya Ustaz cukup respect, tahniah jemaah yang gemar dengan belajar tafsir. Bukan karena Ustaz mengajar. Nah, mana-mana guru yang mengajar tafsir
tadabbur, ikuti. Itu sebabnya seperti yang Ustaz katakan pada kuliah subuh yang lalu. Nama Allah Al-Awwal. Dia akan memberi kesan kepada diri kita. Kita akan berusaha untuk jadi orang yang pertama untuk berbuat kebaikan. Tahu faedah tafsir, sampaikan. Ajak orang ramai supaya faham tafsir. Tahu betapa pentingnya akidah. Ajar orang akidah. Ajar orang tauhid. Larang orang buat syirik. Tahu syarat amal diterima, terutama ibadat, mesti ikut cara Nabi. Ajar amal-amal Nabi. Karena kita faham makna Allah itu Al-Awwal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu bila kita dah tahu nanti tafsirannya ini, suruhan dan larangan yang 13 ini, apa yang patut kita buat? Sebar-sebarkan Pak Ustaz. Betul. Tapi itu pun tidak betul. Kalau kebenaran yang kita tahu, hanya sebarkan saja. Tapi kita tidak terapkan dalam diri dulu. Al-awwal, diri dulu. Malah sebelum kawan-kawan, ahli keluarga dulu. Ayat 6, surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Jadi orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Kita memperbaiki hubungan dengan sesama manusia ini satu demi satu tadi memang baik untuk kita sampaikan. Tapi dia menjadi tidak baik kalau sampaikan saja. Diri tidak diperbaiki dulu. Ahli keluarga tidak didahulukan dulu dalam berdakwah. Lalu kita pula menyibukkan diri berdakwah pada orang lain. Lihat tu urutannya. Masih ingat barangkali sabda Nabi? Sahih. Ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu. Awalilah olehmu. Apa yang Allah telah awali. Apa dia yang awal? Tauhid dulu. Apa dia yang kedua? Jangan buat syirik. Apa dia yang ketiga? Berbuat ihsan pada ibu bapa. Apa dia yang keempat? Baru berbuat ihsan pada kaum kerabat. Apa dia berikutnya? Baru berbuat ihsan kepada anak yatim. Baru berikutnya kepada orang miskin. Ini urutan itu ada makna. Sebagaimana sabda firman Allah. Bila kamu akan mendirikan salat, beruduk dulu dengan membasuh muka, kemudian tangan hingga ke siku, kemudian sapu kepala, kemudian hendaklah basuh kaki. Urutan itu mesti dibuat. Bila tidak ikutan tertib itu tidak dibuat, batal wuduknya dan tidak sah salatnya. Itu maksudnya. Banyak lagi ilmu-ilmu Islam yang perlu kita ketahui. Itu sebabnya setelah Ustaz baca dan renung, malah Ustaz tulis dalam bentuk tafsir. Membuat perkara ini melekat dalam jiwa, akhirnya muncul dalam bentuk tindak tanduk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Yang kelima, ihsan kepada anak yatim, iaitu anak-anak yang ketiadaan bapaknya. Anak yatim itu makna asalnya. Ada pula termasuk anak yatim juga orang-orang yang tidak berakhlak mulia, tidak punya budi pekerti yang mulia. Sebagaimana dalam pepatah Arab menyebut, bila kamu lihat pepatah Arab mengatakan, orang yatim itu bukanlah orang yang ketiadaan bapaknya. Walakinnal yatimu man laisa lahu ilmun wala adab. Laisal yatimu man faqada abawahu. Walakinnal yatimu man laisa lahu ilmun wala adab. Itu bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Tapi kami dulu belajar ilmu adab namanya. Dia kata-kata penyair. Artinya, yatim itu bukanlah orang yang ketiadaan bapaknya. Tapi yatim yang sebenar adalah orang yang tidak ada ilmu dan tidak ada adab. Tidak ada akhlak. Itu yatim yang sebenar. Lihat betapa syair itu menyebut betapa pentingnya ilmu dan akhlak. Okey. Yang kelima, ihsan kepada anak yatim. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Tahukah kamu siapakah pendusta agama? Mereka adalah orang yang bersikap kasar terhadap anak yatim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, ana wa kafilul yatim hakaza fil jannah. Aku dengan orang yang baik dengan anak yatim, begini kedudukan aku dengannya pada hari kiamat nanti dalam syurga. Sambil mengisyaratkan telunjuk dengan jari tengah. Tak banyak beza kan? Dari sudut dekat, sangat dekat. Dari sudut tinggi rendah, sikit saja bezanya. Nabi bersabda dalam hadis lain, sebaik-baik rumah orang-orang Islam ialah orang yang memiliki anak yatim lalu diperlakukannya dengan baik, dan seburuk-buruk rumah orang Islam, rumah yang di dalamnya ada anak yatim lalu diperlakukannya secara kasar. Allah berfirman dalam surat Ad-Duha, wa ammal yatimu fala taqhar. Terhadap anak yatim janganlah kamu bentak, jangan kamu hardik, jangan kamu kasari. Yang keenam, ihsan kepada orang miskin. Nah, semua kita faham, bantu orang yang berhajat. Orang miskin maknanya orang yang pendapatannya tidak mencukupi dengan keperluan hariannya. Ihsan kepada tetangga yang dekat.
Yang ke-8, ihsan kepada tetangga yang jauh. Rupanya dalam bab tetangga ini, dia ada hak yang berbeza. Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat Al-Bazzar, tetangga ada 3. Ada tetangga yang mempunyai 1 hak, ada tetangga yang memiliki 2 hak, ada tetangga yang memiliki 3 hak. Tetangga yang memiliki 1 hak, bila tetangga kita non-Muslim, orang kafir, dia tak boleh diganggu. Ketenteraman, keamanannya tak boleh kita ganggu dengan buka lagu sekuat-kuatnya sehingga mengganggu dia tidur malam, mengganggu anaknya yang masih kecil. Tak, dia ada hak walaupun dia non-Muslim. Ada 2 hak apabila tetangga dia Muslim pula. Muslim ada hak terhadap Muslim yang lain. Apabila dia panggil atau undang, kita hendaklah datang. Apabila dia beri salam, hendaklah kita jawab salam. Apabila dia sakit, hendaklah kita ziarahi. Dan jiran yang mempunyai 3 hak. Sudahlah dia bersebelahan rumah, dia Muslim pula, dia adalah kaum kerabat pula. Mungkin uncle kita, mungkin auntie kita, mungkin cousin kita. Begitu Islam melihat hubungan kita dengan tetangga. Yang ke-9, ihsan kepada teman sejawat, iaitu teman dekat. Ada juga yang mengartikan teman sejawat ini iaitu orang yang sama-sama dengan dalam perjalanan melancong ke, lebih-lebih lagi apabila pergi umrah, pergi haji sama-sama, itu dia teman dekat. Dan menurut Sayyidina Ali, teman dekat itu adalah pasangan yang senantiasa bersama kita. Suami dengan isteri, isteri dengan suami. Betul tak? Tak ke mana-mana. Tidur pun satu katil, satu selimut, satu bantal. Allahu Akbar. Jangan kecewakan hati mereka. Gauli mereka dengan baik. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sampai Allah gunakan istilah, isteri-isteri kamu itu adalah pakaian kamu, dan kamu juga adalah pakaian bagi istrimu. Digunakan istilah pakaian, maknanya senantiasa dekat. Lalu orang macam itu kita tidak buat jahat. Walaupun suri rumah tangga, kerjanya luar biasa 24 jam. Sadari hakikat ini. Itu sebabnya Ustaz sayang sangat dengan isteri. Apalagi banyak membantu dalam kerja-kerja dakwah dan membuat buku. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Yang ke-10, ihsan kepada Ibnu Sabil, yaitu orang yang dalam perjalanan. Lebih-lebih lagi mereka kekurangan biaya, bantu. Tapi dengan syarat, musafir tersebut bukan musafir untuk buat maksiat. Islam ambil berat bab safar. Itu sebabnya orang musafir diberi oleh Allah keringanan. Salat jama', salat qasar, boleh tidak berpuasa asal ganti pada waktu lain. Malah musafir juga layak, Ibnu Sabil, layak mendapat duit zakat.
kalau mereka memang keputusan biaya. Itu sebabnya 8 asnaf yang layak mendapat zakat adalah Ibnu Sabil. Yang ke-11, ihsan kepada hamba sahaya. Jangan heran ya, sebab ayat ini turun ketika itu sistem penghambaan itu wujud. Macam mana cara Islam terhadap hamba sahaya? Sebagai majikan, hendaklah buat baik. Mungkin pada hari ini bolehlah kita kiaskan. Berbuat baiklah kepada pembantu rumahmu, maid kamu. Jangan kasari, jangan bebankan mereka dengan bebanan-bebanan yang menyulitkan. Jangan. Layan dengan baik. Kenang kebaikannya menyediakan makanan kita, minuman kita, membersihkan rumah kita. Gaji tepat pada masanya. Jangan zalimi. Itu sebagai kiasan. Hampir sama. Jangan bezakan antara makanan kita dengan makanan mereka. Yang ke-12 dengan yang ke-13 dia bersamaan. Jangan sombong. Itu yang ke-12. Jangan bangga diri. Itu yang ke-13. Kedua-dua larangan ini tersirat, malah tersurat di dalam bahagian akhir dari ayat tadi, ayat 36, yaitu firman Allah, innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan orang-orang yang membangga-banggakan dirinya. Hadirin dan hadirat, walaupun secara ringkas, tapi Ustaz yakin kita sudah faham. Sebelum Ustaz masuk soal jawab sesi yang kedua, sekali lagi Ustaz harapkan kalau boleh ayat 36 ini kita hafal. Tak kiralah dalam 3 hari ke, seminggu ke, sebulan ke, tolong hafal. Sebab kalau kita faham maknanya, dia akan menambah khusyuk bila kita baca dalam salat. Kalau boleh, tambah juga dengan ayat 112 dari surat Ali Imran. Duribat alaihimuz dhillatu aynama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Hingga akhir. Cuma kalau mau dijadikan kedua-dua ayat itu dalam salat, maka baca Ali Imran 112 dulu, baru rakaat yang keduanya surat An-Nisa ayat yang ke-36. Baik, berikut ini Ustaz akan jawab secara ringkas. 10 atau 11 pertanyaan berikut. Pertama, Pak Ustaz, ada jemaah yang tanya, seorang datin, apa hukum kita gunakan cawan, pinggan, mangkuk yang bersadurkan emas? Bersadurkan emas. Boleh pakai atau haram? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, memang ada hadis sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mengharamkan bila kita makan, minum, gunakan cawan, mangkuk, piring daripada emas dan perak. Confirm haram hukumnya.
Cuma yang ditanya ini bukan pinggan mangkuk cawan yang dibuat dari emas. Saduran saja bahagian luarnya ada semacam variasi atau tulisan berwarna emas. Sepakat ulama mengatakan itu tidak haram. Tidak haram. Sebab itu bukan bahannya emas. Yang dilarang ini bila keseluruhan benda itu dibuat daripada emas. Ini semuanya itu emas. Bukan sekedar saduran. Bukan hanya tulisan emas. Bukan. Itu jawaban Ustaz secara ringkas. Jangan dibuang. Apalagi dipecahkan. Kalau tak mau, antar saja rumah Ustaz. Minta maaf ya. Seloroh saja. Yang haram itu bila pinggan, bila piring, bila cawan itu dibuat daripada emas keseluruhannya. Tapi kalau hanya sekedar variasi yang dia melekat pada cawan tersebut, hukum menggunakannya tidak haram. Demikian kesepakatan para fuqaha. Yang kedua, Pak Ustaz, ini ditanya oleh seseorang bagi pihak kawannya. Kawan saya, Ustaz, macam ndak fras, putus asa. Bila mengingat masa silamnya 40-50 tahun yang lalu, tidak salat. Bila dihitung-hitungnya berapa banyak salat yang dia tinggalkan, yang dia sendiri tak mampu untuk mengqadanya. Tolong Pak Ustaz, beri sedikit pencerahan untuk saya sampaikan kepada yang berkenaan. Beliau nampaknya macam putus asa. Kalau boleh Ustaz sertakan dalil-dalilnya. Ustaz sudah jawab dalam bab ini. Para ulama berbeza pendapat tentang salat fardu yang ditinggalkan. Mereka tidak berbeza pendapat dalam bab puasa. Kalau puasa, gantilah. Qada'lah. Kalau ditinggalkan dengan sengaja. Berbeza halnya bila tidak puasa itu karena haid atau nifas. Gantilah. Karena musafir. Begitu juga dalam bab zakat. Bayarlah zakat-zakat yang belum dikeluarkan. Tapi dalam bab salat, tidak ada secara nyata jelas dari Nabi menyuruh agar diqada. Cuma mereka yang mengambil kesimpulan wajib qada itu berdasarkan qiyas. Waktu salat bagi orang tertidur ketika dia bangun, salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Lalu dia ambillah kesimpulan secara analogi, lebih-lebih lagi lah kalau begitu bila meninggalkan salat dengan sengaja adalah lebih utama untuk diqada. Itu kesimpulannya. Cuma ulama kedua berpendapat
Dalam bab ibadat tidak boleh gunakan qiyas. Sehingga muncullah satu kaedah la qiyasa fil ibadah. Tidak ada qiyas dalam bab ibadat. Lalu pendapat yang kedua, bagaimana pula Pak Ustaz? Begitu jelas kata pendapat yang kedua, ayat 59 dan 60 dari surat Maryam. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Akan datang suatu generasi yang buruk. Banyak mereka meninggalkan salat karena ikut hawa nafsu. Ikut nafsu. Pergi kemana-mana dengan pasangan, dengan tunang, mencari rezeki, salat tak ditinggal, salat tidak dikerjakan. Itu maknanya meninggalkan salat karena ikut nafsu. Mereka adalah orang-orang yang sesat. Kemudian pada ayat 60 Allah buat pengecualian. Illa man taba, kecuali orang yang tobat. Wa amana, orang yang beriman. Wa amila salihah, dan mereka melakukan amal saleh. Ulaika yadkhulunal jannah, mereka akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Jadi bagi orang yang meninggalkan salat pada zaman silam, mereka dituntut tobat dengan tobat nasuha. Syaratnya mula sekarang jangan tinggalkan salat lagi. Itu dia. Yang kedua, menyesal. Dulu itu jahil. Terlalu ikut hawa nafsu. Yang ketiga, azam. Bertekad untuk tidak lagi meninggalkan salat pada masa hadapan. Ini adalah syarat tobat nasuha. Itu tobat. Yang kedua, amanah. Dia mantapkan imannya, akidahnya, tauhidnya. Dan yang ketiga, wa amila salihah, dia banyak buat amal saleh. Apa kata Allah? Mereka akan Allah masukkan ke dalam syurga. Tanpa Allah menyebut illa man qada, kecuali orang yang mengqadakan salat. Dah. Illa man taba, tobat. Wa amana, mantapkan iman. Wa amila salihah. Sebab dalam hadis sahih disebut, Ustaz dah sebut sebelum ini, di akhirat nanti Allah suruh malaikat supaya periksa salat wajib seseorang. Sekelip mata dapat laporan, ya Allah, orang ini sempurna salat wajibnya. Lalu Allah kata, tulis dia sebagai orang yang sempurna salat wajibnya. Bila dapat laporan daripada malaikat, salat wajibnya tak sempurna, ya Allah, Allah suruh periksa olehmu salat-salat sunatnya. Sekelip mata dapat kesimpulan, adapun salat sunatnya banyak, ya Allah. Apa kata Allah? Cover, tutup kekurangan salat fardunya dengan salat sunat. Berdasarkan hadis ini, tidak betul pendapat yang mengatakan jangan buat sunat kalau yang wajib tak selesai diqadha. Begitulah kata Nabi dalam bab puasa, dalam bab zakat, bila yang wajib-wajib itu tidak sempurna, boleh di-cover dengan amal-amal sunatnya. Itu sebabnya mengapa kita jangan padakan dengan salat wajib.
banyak buat rawatib, banyak buat duha, banyak buat tahajud, witir, dan lain-lain. Semuanya itu berperanan untuk cover kekurangan-kekurangan salat fardu kita. Itu jawaban Ustaz, tanpa menafikan. Kalau ada yang ingin qada, silakan. Silakan. Jangan larang. Jawaban Ustaz ini karena teringat kawan yang bertanya ini macam putus asa, fras. Jangan. Islam ada solusinya. Pertama, taubat. Mantapkan iman. Insya Allah, Anda layak memasuki syurga Allah. Pak Ustaz, dalam atau ketika saya pergi umrah atau saudara saya akan pergi umrah, anak saudara saya akan pergi umrah, ada dalam itinerary, ada acara ziarah ke Taif. Apakah mereka perlukah meninggalkan Mekah ke Taif dengan tawaf wida dulu atau tawaf wada? Dan perlukah mereka balik dari Taif karena itu sudah berada di tanah halal lalu memakai ihram untuk umrah kalau masuk balik ke Mekah? Ustaz pernah sebut perkara ini. Para ulama berbeza pendapat tentang perlukah tawaf wida kalau kita umrah ketika akan meninggalkan Mekah. Tetapi mereka tidak khilaf dalam bab tawaf wida wajib hukumnya untuk haji. Tapi mereka khilaf perlu kepada tawaf wida bila meninggalkan Mekah ketika kita umrah. Umrah lain, haji lain. Kalau haji, hukumnya wajib. Wajib haji maknanya hajinya sah, cuma kena bayar dam. Tapi ulama fiqh berbeza pendapat tentang kewajiban tawaf wida dalam umrah. Ada yang mengatakan tidak wajib. Malah kalau ditinggalkan pun tidak melibatkan dam. Hukumnya hanya sunat. Walaupun ada yang mengatakan wajib. Ustaz cenderung kepada pandangan yang mengatakan sunat. Tidak jadi masalah bila kita tidak tawaf wida ketika akan pergi ke Taif. Dan balik dari Taif tidak menjadi suatu kemestian mesti buat umrah. Tak buat umrah boleh. Sebab kita berihram dari Taif boleh. Sebab Taif itu di luar tanah haram. Kalau kita pergi umpamanya shopping, nak pergi atau ada keperluan ke Jeddah. Dari Jeddah masuk Mekah boleh pakai ihram balik. Sebab Jeddah itu di luar tanah haram. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, betulkah jika kita buat salat isyraq akan mendapat ganjaran haji dan umrah secara sempurna? Oleh sebab itu, digalakkan buatlah salat isyraq ini pada penghujung minggu. Sampai di mana kesahihan pandangan ini, Pak Ustaz? Memang ada hadis Nabi SAW yang juga dinilai sahih. Cuma bunyi hadis itu bukan isyraq sahaja. Siapa yang dapat melakukan salat subuh berjamaah, setelah salat subuh dia berwirid, berzikir. Boleh berzikir dengan baca Quran, dengan berzikir, berwirid, berdoa. Bila masuk syuruk, maknanya
setelah terbit matahari, itu salat namanya isyraq. Salat 2 rakaat. Termasuk kalau Ustaz buat kuliah subuh, Ustaz galakkan sangat. Setelah salat subuh berjamaah, kita berwirid, kemudian kita isi dengan kuliah subuh agak setengah jam atau 45 minit. Ustaz selalu galakkan sebelum kita balik, salat dulu 2 rakaat. Itu namanya salat sunat isyraq. Nabi menyebut ganjaran pahalanya sama dengan ganjaran orang yang pergi haji dan umrah secara sempurna. Sempurna diulang oleh Nabi sampai 3 kali. Sekali lagi, bukan hanya salat sunat isyraq. Usahakan salat subuh itu berjamaah. Tak kira di masjid atau di rumah bagi perempuan. Usahakan salat berjamaah, kemudian berwirid, baca Quran, baca buku, kemudian bila isyraq, bukan sekedar salat sunat isyraq 2 rakaat. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pak Ustaz, pertanyaan berikutnya. Betulkah surat Al-Fatihah itu sangat baik dan banyak kelebihannya? Betulkah dia bagus dihadiahkan untuk diri sendiri? Begitu juga hadiahkan kepada ibu bapa, hadiahkan kepada anak-anak. Kepada Ustaz dikirim satu video disebut oleh seorang ustaz. Khasnya tentang fadilat surat Al-Fatihah ini bagus untuk dihadiahkan untuk diri sendiri, ibu bapa dan anak-anak. Sahih ke Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita tidak nafikan surat Al-Fatihah sangat besar, sangat banyak fadilatnya. Salat tidak sah kalau tidak baca surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah dikatakan sebagai induk atau ibu Al-Quran. Tapi sampai menyebut besar surat Al-Fatihah itu bila dihadiahkan kepada Rasulullah, kepada ibu bapa, pada diri sendiri, pada anak-anak, itu tidak ada dalilnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Said Sabiq dalam kitabnya Fiqhus Sunnah menyebut, kalau ada anda kitab Fiqhus Sunnah, sila rujuk. Apa kata beliau? Ketika mengulas hadis Nabi, siapa yang mengajar sesuatu yang baik, maka dia akan dapat ganjaran pahala dengan tidak dikurangi sedikit pun bila orang yang mengikuti ajarannya itu melaksanakan apa yang dia ajar, yang baik-baik. Siapa mengajar perkara yang buruk, yang sesat, yang jahat, lalu diikuti kesesatan yang dia ajar, maka dia juga kena tanggung semua dosa-dosa orang yang menjadi followers dia dengan tidak dikurangi sedikit pun. Hadis sahih. Itu sebabnya kita bila hendak mengajar, pastikan yang kita ajar itu adalah sahih. Tahu sahihnya ada dalilnya dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Mengajar orang lain supaya berbuat baik tapi tidak ada dalilnya, itu bukan perkara yang baik. Lebih-lebih lagi kata Said Sabiq, siapa yang mengajar umat surat Al-Fatihah
Nabi Muhammad sebab beliau terima wahyu. Lalu beliau ajar Abu Bakar, Umar, Osman, para sahabat. Kemudian diikuti tabi'in, diikuti tabi'in sampai ke hari kita. Surat Al-Fatihah itu mula-mula mengajar siapa? Nabi Muhammad. Itu sebabnya siapa saja surat Al-Fatihah, siapa saja yang baca surat Al-Fatihah, automatically Nabi Muhammad akan mendapat ganjarannya. Di mana perlunya kita hadiahkan untuk Nabi Muhammad Al-Fatihah. Pertanyaan Said Sabiq. Di mana perlunya? Kalaulah yang mula-mula mengajar kita Al-Fatihah adalah Nabi Muhammad, bukankah itu bermakna automatically baginda akan dapat pahala bila umatnya membaca Al-Fatihah? Pertanyaan, di mana perlunya kita hendak hadiahkan pula Al-Fatihah kepada Nabi Muhammad? Ustaz dapat tahu membaca Al-Fatihah dari ibu bapa Ustaz. Ustaz apabila baca, automatically mak bapa. Di mana perlunya mesti hadiahkan Al-Fatihah pada mak bapa? Ringkasnya, hadiah untuk diri Al-Fatihah, hadiah untuk Al-Fatihah untuk kaum kerabat, ibu bapa. Tidak ada dalilnya. Tolong, jangan disebarkan YouTube atau video seumpama itu. Sebab itu bermakna kita telah menyebarkan sesuatu yang tidak ada dalilnya. Pak Ustaz, anak angkat Cina tidak tahu ibu bapaknya yang asal Chinese. Apakah masih hidup atau sudah meninggal dunia? Dia tak pasti. Malah tak kenal lagi. Sebab diambil ketika baby. Boleh tak anak angkat ini berdoa untuk ibu bapa angkat? Ibu bapa angkat ini Muslim. Barangkali Melayu lah agaknya. Pertanyaan si anak angkat ni yang asalnya Chinese, boleh tak mendoakan untuk ibu bapa angkatnya? Boleh. Mengapa tak boleh? Ibu-ibu dan bapa-bapa serta para pemirsa berdoa untuk ustaz, boleh tak? Padahal ustaz bukan bapa angkat pun. Boleh. Allah berfirman dalam Al-Quran memuji sikap muhajirin dan ansar yang selalu berdoa. Dan ayat inilah yang dijadikan sebagai dalil hujjah kebolehan Muslim mendoakan sesama Muslim yang lain, walaupun tidak ada hubungan kerabat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan juga ampunkanlah dosa orang-orang yang beriman sebelum kami. Termasuk orang yang sudah meninggal dunia. Boleh. Apalagi bapa angkat, ibu angkat. Nah, pertanyaan berikutnya, boleh tak juga saya berdoa untuk ibu bapa kandung saya dengan syarat jika mereka mati dalam Islam? Sebab saya tak tahu. Jawabnya juga boleh. Yang tak boleh, bila kita tahu secara pasti ibu bapa kita mati dalam keadaan kafir. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang oleh Allah meminta ampun kepada Allah untuk angkelnya Abu Talib yang mati dalam kafir. Nabi larang. Wahai Nabi, jangan kamu minta ampun kepadaku bagi orang-orang yang mati dalam keadaan kafir, walaupun dia kaum kerabatmu sendiri. Tapi dengan syarat, ya Allah,
Andai kata ibu bapakku yang aku tidak kenal dan tak tahu, mereka meninggal dalam Islam, ampunkanlah dosa-dosa mereka. Boleh? Tapi yang tak boleh itu bila kita tahu mereka kafir. Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz, saya penjual kereta dan owner kereta, pemilik kereta berjanji, dah sepakat akan memberi komisen kepada saya RM300. Akhirnya keretanya terjual. Sudah saya jual. Tetapi owner itu buat saja. Buat tak peduli. Tak ada berita tentang komisen RM300 itu. Setelah sekian lama menunggu, saya berniat dalam hati, halalkan sajalah. Halalkan sajalah. Tapi Pak Ustaz tiba-tiba dia datang, tidak bayar yang RM300. Cuma dia terlambat saja. Pertanyaannya, boleh tak saya ambil? Padahal hati saya sudah berniat akan menghadiahkan untuknya atau menghalalkan untuknya. Bagi pandangan Ustaz, jangan diambil. Sebab ada hadis Nabi SAW. Barang siapa yang telah memberi sesuatu kepada orang lain, lalu diambilnya balik, sama dengan kucing yang muntah, lalu dimakannya balik muntahnya itu. Nabi gunakan istilah itu. Muntah, kemudian kita makan balik muntah itu. Betul tak? Sesuatu yang menjijikkan. Sebab istilah dalam bahasa Arab memang selalu begitu. Sebagaimana Allah SWT melarang kita mengumpat. Lalu Allah SWT sebut, "Atakuluna lahma akhihi maitan fakarihtumu." Jangan mengumpat, jangan menggunjing, jangan memfitnah, jangan mencari-cari kesalahan orang lain. Apakah kamu suka? Atuhibbuna an ta'kula lahma akhihi? Atuhibbuna an ta'kulu lahma akhihi maitan fakarihtumu? Apakah kamu suka makan mayat saudaramu yang sudah mati? Tentu kamu merasa jijik. Itu tuh memberi suatu gambaran betapa besarnya mengumpat, besarnya dosa mengumpat. Kita hendaklah benci mengumpat, menggunjing orang itu sebagaimana jijik dan bencinya kita makan daging manusia yang sudah mati. Makan binatang yang tak disembelih pun bangkai kita jijik, apalagi manusia. Macam itulah kata Nabi. Orang yang mengambil balik apa yang dia telah halalkan, beri, sama dengan kucing yang muntah kemudian dimakannya balik. Cuma Ustaz ingin beri panduan. Kalau kawan tadi tidak bayar, jika niat kita seperti ini, hukumnya boleh. Tak apalah, dia tak bayar. Andai kata dia tidak bayar langsung, saya halalkan. Tapi bila dia bayar, bila-bila masa, saya akan terima. Bila syarat macam ini, penghalalan kita itu bila dia tak bayar langsung. Tapi bila ada hasratnya tidak bayar, kita kata, saya akan terima. Yang itu tuh hukumnya boleh.
Sebab Nabi bersabda, al-muslimuna ala syurutihim. Orang Islam itu terikat dengan syarat yang dia buat sendiri. Seperti dia tadi, berjanji akan bagi 300 ringgit bila keretanya terjual. Dia wajib tunaikan. Sebab itu syarat yang sudah disepakati. Begitu juga kita, apabila dia buat tak peduli, niat dalam hati, kalau dia tak bayar langsung, saya halalkanlah. Tapi bila dia suatu hari teringat tak bayar, saya akan terima. InsyaAllah, hukumnya boleh. Hadirin dan hadirat, saya dapat YouTube ini, Pak Ustaz, video ini mengajar tentang selawat akhir zaman. Satu ustaz dari Indonesia mengajar selawat akhir zaman. Pak Ustaz, boleh tak kita ikut ini? Bunyi selawat akhir zaman, kata ustaz itu, Ustaz Uday pun baru tahu ada namanya selawat akhir zaman. Allahumma ya ahad, salli ala sayyidina Ahmad. Allahumma ya ahad, salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya ahad, salli ala al-mahdi khalifataka ya ahad. Wahai Allah yang Maha Esa, bersalawatlah ke atas penghulu kami Ahmad. Ya Allah yang Maha Esa, bersalawatlah ke atas penghulu kami Muhammad. Ya Allah yang Maha Esa, bersalawatlah kepada Mahdi, yaitu Imam Mahdi. Khalifataka ya Ahad, sebab dia adalah khalifahmu. Hadirin dan hadirat, selawat ini tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesuatu yang tidak datang dari Nabi, tolong abaikan saja. Ustaz ingatkan para jemaah, bila ada satu-satu ajaran tanpa Ustaz berkenaan mendatangkan dalilnya dari Nabi, tolong abaikan saja. Selawat yang datang dari Nabi begitu banyak tak dibaca, yang tak ada dalil hendak kita iakan. Di mana? Padahal umur dah 70 tahun, tak lama lagi akan mati. Mengapa tak fokus kepada yang ada dalil saja? Ketika turun ayat 56 dari surat Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Orang-orang beriman, bersalawatlah kamu dan beri salamlah kepada Nabi. Ketika ayat itu turun, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami disuruh oleh ayat agar memberi salam dan bersalawat kepada Tuhan. Adapun salam, Tuhan telah ajar bagaimana memberi salam kepada Tuhan. Assalamu alayka ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik. Macam mana kami bersalawat kepadamu? Nabi jawab, Qul. Katakan saja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi ajar. Ada lagi yang lain, yang paling tinggi, yang kita selalu baca, hadis riwayat Imam Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nabi yang ajar. Ada lagi yang lebih baik daripada itu.
Kalau tadi riwayat Muslim saja, ini riwayat Bukhari dan Muslim. Ini yang terbaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bukhari Muslim. Ada tidak kurang daripada 7-8 jenis selawat. Sila lihat buku ini, Pedoman Salat. Mengapa beria-ia sangat dengan selawat-selawat yang tidak ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tolong. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, mohon penjelasan. Boleh tak kita melakukan salat tahiyatul masjid? Disatukan niat antara tahiyatul masjid dengan salat qabliyah subuh. Salat sunat fajar. Istilah salat sunat fajar ni maknanya qabliyah subuh. 2 rakaat sebelum salat subuh. Setelah azan tentunya. Boleh tak disatukan? Jawabnya boleh. Sebab tahiyatul masjid, salat sunat tahiyatul masjid adalah salat yang boleh menopang pada mana-mana salat. Andai kata kita masuk masjid, dah qamat dah, imam dah mula takbir dah, kita belum duduk, langsung saja salat subuh kita, karena kita belum duduk, termasuk di dalamnya salat sunat tahiyatul masjid. Dan tak payah kita niat pun. Dah termasuk automatically. Oleh sebab itu, apabila selesai azan, ada masa 7 ke 10 minit untuk orang buat qabliyah subuh. Kita pula baru masuk. Langsung saja buat qabliyah subuh. Karena belum duduk, automatically kita akan dapat tahiyatul masjid. Pertanyaannya, tapi masa ada Pak Ustaz, boleh tak kita buat berasingan? Pertama 2 rakaat dulu tahiyatul masjid, kemudian kita sambung lagi 2 rakaat qabliyah subuh. Jawabnya boleh. Sah. Cuma pertanyaannya, mana yang lebih mudah? Yang lebih mudah adalah kita combinekan antara qabliyah subuh dengan tahiyatul masjid. Bagi Ustaz, itu yang lebih afdal. Apa dalil Ustaz? Siti Aisyah pernah menceritakan, apabila ada satu-satu amalan, ada cara melakukannya mudah, ada cara satu lagi susah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ambil mana yang cara yang mudah selagi dia tidak membawa dosa. Bila musafir KL ke JB sampai dinilai masuk waktu zuhur jam 1:30 umpamanya. Buat di sana zuhur 2, asar 2. Tak buat 4 rakaat zuhur sahaja. Kemudian kita tangguhkan asar sampai di JB nanti. Boleh juga, sah juga. Pertanyaan mana yang lebih mudah? Jamak qasar dinilai 2-2. Nabi akan pilih yang itu. Karena itu lebih mudah dan tidak berdosa. Malah Imam Malik berpendapat, siapa yang tidak qasar dalam perjalanan, dia adalah kufur nikmat.
Allah dah bagi keringanan lalu dia tidak buat. Bukan masalah sah tak sahnya, tapi mana yang lebih ringan. Rasulullah bersabda, "Inna dina yusrun." Sesungguhnya agama ini mudah. Kita saja kadang-kadang hendak cari yang susah-susah karena kekurangan ilmu. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Minta maaf agak terlewat 10 minit dari biasa karena soalannya cukup banyak. Silakan bertanya dan Ustaz akan usahakan untuk menjawab. Mudah-mudahan segala sesuatu yang kita amalkan ini ada ilmu. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah mendapat pencerahan tafsir ayat 36 dari surat An-Nisa. Sungguh cantik kandungannya, ya Allah, apalagi jika dipadankan dengan ayat 112 dari surat Ali Imran. Bahwa manusia yang sempurna itu, jika manusia itu jaga hubungan baik dengan Engkau, ya Allah, dan pada masa yang sama juga jaga hubungan baik dengan sesama makhluk, dengan sesama insan. Cuma menjaga hubungan baik dengan sesama insan ada tertibnya, ada urutannya. Pertama sekali adalah ibu bapa, kemudian kaum kerabat, kemudian barulah anak yatim, orang miskin, jiran dekat, jiran jauh, teman sejawat. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk terus belajar tafsir. Karena panduan dalam Al-Quran adalah panduan yang pasti, yang meyakinkan. Sebab dalam Quran tidak ada sesuatu pun yang meragukan. Ya Allah, Engkau ambillah nyawa kami kelak dalam keadaan kami beriman dan beramal saleh. Dan terimalah amal-amal kami. Jauhkan kami, ya Allah, dari segala syirik, segala bid'ah. Sebab dua jenis dosa itu adalah dosa yang dapat menghalang amal kami Engkau terima. Sebab syarat amal diterima, pertama, mentauhidkan Engkau, ikhlas lillah. Yang kedua, ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.